nyum bi tu osunsu na woni ene ye papa se adwo 1 week. Okay. And yes, I do. My manager, you. The namesake. Cameraman, video man. The best cameraman ever. And the gospel promoter. And they will be doing the 1 week in the send them, you know. I rather the Numbia mommy. Jesus. The first time I'm in the encounter. No, he didn't be able to do it. Okay. Annual a year. Or he didn't tie into. Or no, special guest of Anna. Where do you have said that? I was soft. No, to us, I don't know. Ano ni mi didi nkomo ni otu mi fo. Ano se na kola bi a waboa na na kola na mane home ne so. Simply because na kola na nya 30,000 Ghana cedis ato na account. Jesus. Etu oni atete sika 300 million wa mane home ne so. Enti sa se ajo ti mi get so bi sa wo nya 300 million ti wa ya kese ma. Na kese sika na o better times 20 down a on fanya. On fanya. Enti na mi nya ni message no. Ana mi hu se ni ade bi a betwa. Da, no one can be compared. I'm going to go to the house.
wakoye ntini nkabie mu tete kwa fu amo nyame no waya wahene osumni yabewi ayo ebe sina ya u babi ya kwa yabie mu atraku pataku nyanku pono miso nyami nyami na yoyi da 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 Oba anu ase ni suni wi ase bie. Odi abo odi ana wo twa miwa. Ana ye bo ni dia. Ye hunu wa ti sayo dabi. Odi akodu ana wo twa miwa. Sayo dabi. Wo fa konya efri wi emu ba. Odi abo odi ana wo twa miwa. Ansu ye bo ni dia. Ye hunu wa ti. Amu yi mu ni ni dia wa ba. Ayini mu hinu ni dia wa ba wa ta. Wa ba wa ba. Wa ni wa di wo wo ni asama eso. Jesus. Enti na ye se. Why are you in it? Jesus! But we not in our sense one. But we're to me and you know any muda what it got you. I bought you one running running so. Never did me name ye. Why are you in it? Ah! But for not your brothers in the company. But your body are now a chani wa. And I am one in the eye and one in you. And what's your sir? Why are you in it what it? Yes, you kiss the brother, see so. Baba fire akwate bia to ne ho so God bless you. Abra wa wu ya ne na nsaso no. Yes. Owu ohu no a wa na wo twane e wo twane. Aba ni aba no ani e. Sai na nya mi e mi ba no ani wati. Sabo. Da da ni na la. Sa jo nya mi. Wa ya wa hini. Da da da. Da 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 da. Onyami, da da da, da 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 Edwe no pa mi e hata no. Ade na se biem. Enzu oto a mi ade na kwasa dem. Ai, sai nya mi we. Wanne wanne wa bia kwaja no. Awia ba wa wa bonten. Enzu mu na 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 edwa me. Sai nya mi we ibia. Me dia me friend is say nya mi kan kan. Ai, ye wa Ezra nya mi bia. Nya me bia. Adwa da ba wa ye hajuma wa ti. Wa ye hajuma. Abna da ba nso wa ye hajuma. Wa ye hajuma. Ezra nya mi no. Wanu no yo ni. And so, I buy an Aduma. I buy an Aduma. I buy an Aduma. The Suba, I buy an Aduma. That's like I'm in. Oh, no, no, you're in. Rich one. Da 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 Atu unchanda flow asafo bebre abasene kwa atobo wo wamu ba yo so wamu so bi ma ta atobo ya do ma ensan chene nyina ye wonde ye ba wonde na ye hu wo bi ewu enso ru abi betra asase so yes lo wase miara ene mi amene ehye ese ehye yes ati afata me onya mi I am that I am yes wa masaya yesua ya masaya
was a mini dia mini ya mia one na di ni winim ntutu a pipe koko yes lord yes was a wedi 3 days or upon 3 days one ya ni se ba na mini ya na bonk pro mini ya na pro na se kro kro tu na 3 days ya titi a wo na meba sai was a mini dia jimi dia ni wa upa aba sorry ya wa jimi dia no aba sorry da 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 aba sorry Shiloh da mi da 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 Onyame, onyame. Wakonfo bi sori ya. Asini su obi ma bi da. Odi agodi anu otwane wa. Enti osini ho se, waye wa hene wa. Ani nanu nani nansa. Otu kwansu akodi owu osafo a. Konfo yi kwaya wantumi ama bi o. Ama bi ebo ni dia, konfo yi na ewe. Ya wa hene mu hene bi a. When we now say sorry, we sorry. You what? About the BM. It is time to follow him. He knew. We must hear him. And now we are him. I come for nothing. Jesus Christ. You are what sorry no. Why now you are him? Jesus. Jesus. Nada ni nada. Yeshua ya Masua. Ha. And now you are him. Ha. Da da da. To me one double. Da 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 da. To me one double. Nada ni nada. You may pray your radio, my BBS. Da da da, da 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 da, da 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 Uso uso, obi abewu. Adi abi abe chom nyami asam no dia. Nyami asam no dia. Enti mo da wate. Enti da da da. Midi da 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 da. Da da ni na ra. O nyami. Da da da. Sanjo nyami o da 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 da. Onyami, da da da, da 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 da, da da nina, onyami, da da da, da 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 da. And then you will be nice, me too you will. Sayo, onyami, da da da. Sayo, onyami no no. Onyami ati ase anunu na da ni na wa onyami yami no yo amam pani abatu obo twane ho amam pani fu abatu ne ko Kwame Nkrumah, you are very powerful. Wasi wo pesu odi Africa so akoba ni aye coup d'etat e de ati anu abra Kwame Nkrumah ba aye no wasi abibi mam meka mu nyina bo mi wi amadi mo so sama mpani Ayaya, ayaya, and then you what? Wofri Anu wako Egypt. Wako ba ani ayaya kudita di atiyan. Na ini na tumi ya masubi emu. Kwame Nkrumah, wanya wanyini what? Abra ayawu yesu no. Baby ayawu nungpo, ayangwa mwasam. Enya ibuwa mu ni ayawu neto ya. Jesus. And suni nina chino, waya hini muhini. Temptation bebre ba nesu. I saw it. I am for sorry, say a becuno. A brother, no money, sir, your hymn. It's one way, sir. One of us on yet, young. I ain't even in a man, a homeless. Yabana Samuel, what would he answer? A brother, what could you have some? I don't know. What would run him? That would jump. What's the one you wish you write to what the was? What would answer? What the most you write to what I want? What would to tell my ass to Christo? Our boy, did he say? Why are you here? What? Da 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 da.
Sami boy, Nami, we are Why are you my Ura? Why are you a Patakuna? What is having a black and woman so Yamino? Jesus! Sado! Da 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 Onyami, anyuwe, zafu, emuadu, da da da, anyuwe emuadu, da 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 da, da da ni na, mebra kanya tosha mi radisha, da da da, mi yari emu njia onyami, da da da, da da ni na, onyami, zafu mami ma example, ebre bi na woko baby. Ayini mo hene no na wo kwa baabi ebre wa na kwenso a wo kwa no wo hu sa eni pa bo chenku wat wonsomo mami bi na ne ba uda da kam no yes lord mami na ni da so ni na sawan my god ayini mo hene me sa wo hu ne mo ba hu ne ba ba da bi ba wa ka tra mami ni sa sa wuji mi dia wo be ne nkwa wat wa de ne sa to ada ka ne so No, sorry,
wababi ya watiba hamidi emo jantu no finishe du mienu tuongo niyasi enipa edi papa ya chidia ninyimi nisa meti mien hunanin ansu yakani wansa musa miswa nata edi emu mpa I will be healed yes Lord obani wia wia ko saro nani wopie pie nipa ni nkakra nkakra wase ni mpe weni mwara wata adienu enu emu na miye wate Yesu Yesu ataade mu no. Meja tuni nu so Yesu ataade mu no. Wo ba ni so Yesu ataade mu. Dada, amunu mu ha. Na mo ja koncha. Eti me si wa yo hinia, wa yo hinia. Won ti asi abra me ka tira mi wat. Enya mi yo inyo. O nya mi. Na mi nu yo. Da da da. Sayo. Da da. Amen. Ya kind sir, when you are ready, everything to you, and then to you, extra wood you move. I could see you here. I mean, sir, you have a canon for four. What do you tell us? Salavoa, Saladabi, Obekahu. Amen. I'll be more for today. Nabani Pakas here. Assassiniano Nabas Subiano, you bring a change on that land. The Biabe would be Arano, already now by your cassette. She have one for the mouth. And if I'm so moved, and if I'm more cut, and if I'm shout, and if I'm pitch out, and I'm saying, I'm coming to say, I'm down so, and I'm here to my way, yes, amen.